Gut, wir müssen Ware ausliefern. Und zwar so schnell wie möglich. Bis 14:30 Uhr. Also wir haben knapp 2 Stunden Zeit. Ja, so natürlich nicht. Jetzt verschwind einmal da. Gut, wo müssen wir da hin? Es zeigt da drüben irgendwo an. Oder wie? Wo sind wir denn? Hä? Ach, da herum. Ja, da sind wir schon wieder verkehrt gefahren. Wir hätten da rechts abbiegen müssen. Aber was mach ich denn jetzt? Wenden. Mit dem LKW durch den Acker. Oh, Moment einmal. Look where you going. Und das Lied, was grad läuft, das ist, glaub ich, der Soundtrack aus Warlock, aus einem alten Spiel vom Commodore 64. War auch mal eine Idee zum Aufnehmen, weil das durchaus sehr unterhaltsam ist. Thanks, homie. So, jetzt fahrt's mal weg da. Ich hab's nämlich eilig. So, das muss da vorn sein. Wir sind pünktlich. Du kannst jederzeit zum Depot fahren, um weitere Missionen auszuführen. Gut. Machen wir natürlich, aber anders mal. Zumindest haben wir schon mal 1000 Dollar gekriegt. So, und benötigen jetzt wieder was zum Fahren. Steht da hinten nix, eh? So, geh mal rüber, du Gockel. So, jetzt müssen wir wieder irgendwie nach San Fierro kommen. Und zwar irgendwie in die Richtung. So, jetzt müssen wir irgendwie in die Brück kommen. Wir fahren einfach mal ein paar Abkürzungen, würde ich sagen. Und zwar quer durch den Acker. Können wir denn mit dem Ding einen Wheelie hinlegen? Nicht so wirklich. So, wir nähern uns San Fierro. Ja, aber wir haben Missionen, haben wir noch bei unserer Garage. Hoppala. Jetzt, glaub ich, haben wir ein Problem. Wo sind wir denn jetzt? Jetzt sind wir da runtergefallen. Ja, was mach ich denn jetzt? Ja, wir müssen erst mal wieder irgendwie aus dem Wasser kommen. Also wie gesagt, haben wir Missionen bei unserer Garage, bei Zero immer noch. Un aa bei Woozie. Ach, do is e Boot. Des is gut. Ja. Mag ich net aussteigen? Wie kummt der denn do aussi? So kummt der aussi. Ja, fahre mer halt mit em Boot emol kurz umenanner. En Radio hat's net. Hä, wie lenkt denn des Ding? Was war des jetzt? Gut, egal. Wir sausen jetzt emol do rundum, irgendwo an Land. Do vorn seh ich Land. Jetzt hoff ich, mir kemmen net irgendwie auf der falschen Seite außer. Sonst hammer die Polizei am Hals. Oh, des is die falsche Seite. Wir müssen irgendwie links rum. Do drüben dürfen mer net an Land gehn, weil sonst hammer en Mordsärger. Was is denn los? Fünf Sterne? Für was denn fünf Sterne? Haut's ab, ich hab eich nix do. Ach, des is die Militärbasis. So, jetzt aber weg do. Oh, wo kemmen denn die alle her? Ach, s FBI is aa do. Des sin die schwarzen Autos do. So, jetzt hammer die Kacke am Dampfen. Ich glaub, dass die uns jetzt glei umlegen. Diesmal, glaub ich, kemmen mer net heil davon. Außer wir finden noch rechtzeitig irgendwie Bekleidungsgeschäft oder so. Ja. Gut, wir sin außer Gefecht. War abzuwarten, dass des früher oder später passiert. Bei fünf Sternen is es wirklich kriminell. Gut, also Waffen hammer auf jeden Fall keine mehr. Und des heißt, wir suchen uns erstmal e Waffengeschäft. Indem mer erstmal em Bullen sei Motorrad klauen. Gut, wo is denn der nächste Shop von Ammu-Nation? Ach, do hinten is er. Markieren mer uns emol. Ja gut, wir haben schon lang nimmer en Besuch gehabt im Krankenhaus. Und jetzt is es mal wieder so weit gewesen. Des Blöde is, dass dann immer die ganzen Waffen abgenommen werden. Gut, man kann natürlich aa cheaten und ja, so en Cheater hauen, damit die ganzen Sterne weg sin, aber dann werd's ja eher unfair. Und des wollen mer ja net machen. Ach, do is er. Ja, Kohle hammer. Also könne mer uns einiges leisten. All virtually legal and above board. So, mir brauchen auf jeden Fall e Schutzwesten. Revolution is coming. Halt, Moment einmal. All top quality pieces. There are cultists everywhere, friend. Das war auf jeden Fall der falsche Knopf. Nice wife for stopping trouble. Ach, wir müssen Umschalt drucken. Gut, dann einmal e Westen für 200. Love it. Dann brauchen mer e Pistole. Am besten mit Schalldämpfer. Best not to mention where you got that, okay? So, dann nemme mer mal drei Stück. Damit mer genug Munition haben. Dann brauchen mer auf jeden Fall sowas. Works well in a crowded area. I didn't sell you this, right? Schrotflinten könne mer aa immer brauchen. Nemme mer mal die normale wieder. Oder nemme mer mal die andere. Nemme mer die mal. Kick some ass. Have fun. Wise choice, sir. Wise choice. Gut, und dann kannt mer vielleicht noch e schweres Geschütz. Also Sturmgewehr. Oh, die is aber teuer. Perfect for killing, pure and simple. Nemme mer zweimal. So, das gelangt erst einmal wieder. See you again soon.